Haino hai samung sitra tangnairokni yago chopropjak Sonamura bwkhasteni khoroknwi koktwma thumnairok. A patimungno twiwino United Progressive ni adongrok deputation yapharkha hasteni IG ni thani. Deputation yapharmani jorao manjakha United Progressive ni Pranab Sarkar, Biswabendu Bhattacharjee, Surojit Pal, Ranjit Debbarma, Biswajit Dey akosong. Koktwma thumnairokno democracy ni fourth pillar hinwi sinimung mano. Phiyaba tabukni jorao koktwma thumnairokni bisingo nukjakha chopropmung, botok khlaijakmani, bwtharjakmani, sikri sokro khlaijakmani. Laithangnai kisachuk sal swkang khoroksa koktwma thumnai chopropjakmani patimung patimani. Aboni yagulono srang salo haino hai koktwma kasai phaikha. Khoroknwi koktwma thumnairokno damrokmung rwmani Kartik Sarkar mungwi khoroksa borok. A patimungno rwgwino Kolomchora thana tei Melaghor thanao khlaijakha FIR. Abo hai kheno yangtwi khaksa phaising a patimungno rwgwi United Progressive ni adongrok hasteni IG ni thani deputation yapharlaikha. মেলাঘরে দুইজন সাংবাদিক সঞ্জয় আচার্য আর প্রভাত ঘোষ, ওরা কালকে আক্রান্ত হয়েছে পাচারকারীদের দ্বারা বা মিসক্রিয়েন্টদের দ্বারা। তো আজকে আমরা সবাই, আমি, বিশ্বইন্দু, সুরজিৎ পাল, উত্তম, সবাই মিলে আমরা এসছি। ইয়ের সাথে, IG law and order সাথে দেখা করেছি। ওনারা বললেন যে কেস রেজিস্টার করেছে এবং আমাদের দাবি ছিল আসামি অ্যারেস্ট করার জন্য। ওনারা আশ্বাস দিয়েছেন আসামিদের অবিলম্বে গ্রেপ্তার করা হবে এবং আমরা আশ্বস্ত যে ওনারা আসামিদের গ্রেপ্তার করবে এবং কোথাও যদি এই ধরনের ঘটনা হয়, আমরা ইউনাইটেড প্রগ্রেসিভের যে টিম আমরা আছি, আমরা এই ব্যাপারে আমরা আগামী দিনে লড়াই করব। Patimungo kwrwngjak tongnairokno dakti dakti arrest khlaijaknani sanmung tisakha United Progressive ni adongrok. Asolo deputation rwmani jorao manjakha United Progressive ni Pranab Sarkar, journalist Biswabandhu Bhattacharjee, Surojit Pal, Ranjit Debbarma, Anirban De, Biswajit De akosong. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.